Penuh. Kayaknya beda 1 tahun, 1 bulan setengah. Wah. Pang jeg seken, pang getek ramé-ramé masih jaru pidan jeg makan. Suung di lapangan Bangli jani bojek top. Luar biasa. Sekat jani bupati-bupati tumben balik ke désa-désa kawan ci. Inggih, Dok. Bukannya meli laklak tas ulung di kursi. Orang ci ini bangsat. Tuh sama lobi peh jani peh. Penyor mererot. Penyor. Penyor. Di jalan-jalannya penyor mererot. Saja. Jadi cang takon jaci. Apa takon? Apa mawinan penyor melakar aji ental ajak ku aji ding? Itu berkena Cina, Oden. Oh. Super. Apa krana penyore melakar aji ental dak, Jadi. Oh. Dah. Ci lengeh, ci. Penyor mula dasare tiing malu. Misi ental pang nyak rapi, pang nyak seni. Belih. Itu, adi, belih. Adi belih. Belih. Pang nyak indah. Belih. Adi belih. Yén penyoré melakar aji godoh, makejang ai mau ngarang ke lapangan ngarangin godoh. Wah. Jangan alu-alu itu dijawab. Nyangkit gini, nyangkit gini. Nyangkit gini. Nah, cang mau takon kenci. Nah. Yén di Bangli, kekayaan alam tawang ci. Apa tuh? Danau. Danau. Danau di Bangli tuh. Di Bangli. Apa krana di danau tuh pek ada jair? Bah, takon gitu. Gampang besar takon gitu. Karena di danau tuh anak ubo jair. Sing, lih. Nah, mula di yéh tongos jairé. Sing, lih. Mana ada beneh? Ané beneh. Apa krana di danau tuh pek ada jair? Enggak, no. Suwireh di danau sing ada méng. Yén ada méng, telah jairé amah méng. Nah, nyangkit, ci. Cang mau takon kén ci. Apa awinan jairé di danau sing pulas-pulas? Suwireh idek yang alih maman iya né. Lih. Kali sebelum cang jawab, karena jair itu sing kiap-kiap. Lih. Hah? Nah, apa krana jairé sing pulas-pulas? Karena kasur jairé belus. Amah. Lik, lik, lik. Bukan ini nak wajib. Oke. Cang mau balik di kubu. Oke. Mau rerot.